Zazwyczaj katujemy tą wodę w dół lub w poprzek. I po to Shimano stworzyło technologię XG, przełożenie szybkie, żeby czasem wykorzystać tą technologię i móc rzucać pod prąd. Przynęta spływająca swobodnie z prądem jest ściągana za pomocą kołowrotka wyposażonego w przekładnię XG z taką szybkością, jaką tylko my sobie wymyślimy. Nie zaczepi się nic, nie opadnie za szybko, bo masz tą moc, masz tą szybkość, żeby przynętę przyciągnąć do siebie. To pozwala na wykorzystanie w pełni walorów kołowrotka.